Saluton ĉiuj malmoguloj, jen vi devi Dio kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli pri lingvoj kaj la aŭtomata tradukado de lingvoj per programoj. Sed antaŭ mi komencos mian videoblogon pri tiu temo, mi simple volas diri, ke mi ja riparis mian kameraon. Mi ne devas aĉeti novan. Ŝajnis, ke la problemo mem rilatis al la filmprogramo de la kamerao, ĉar kiam mi enmetis la uso-vokablon en la kameraon, ĝi subite statetiĝis. Kai ĝi simple ne funkciis, kaj tiam mi pensas, eble mi simple devas ĝisdatigi la programon mem, kaj fakte tio funkciis, do nun mia kamerao funkcias. Do mi tre ĝojas pri tio, ĉar mi ne devas aĉeti novan kameraon. Do nun la temo de ĉi tiu videoblogo. Mi volas diskuti la estonteco pri Esperanto, pri aliaj lingvoj kaj lingva tradukado per aŭtomataj programoj. Do verŝajne vi ĉiuj jam uzis la Googlan tradukilon kaj ĝi ne tiel bone funkcias inter Esperanto kaj la angla. Inter la lingvoj, ekzemple la franca kaj la angla, ĝi iomete pli bone funkcias, sed ĝenerale ĝi estas feka. Sed imagu post 20 jaroj, post 30 jaroj. Eble tiam ĝi fakte tre bone funkcias. Do nuntempe Google tradukilo ne vere tradukas tion kion vi diras. Ĝi fakte tradukas la tekstojn, la frazojn mem per statistikoj. Do ĝi vidas tion kion vi volas diri kaj ĝi komparas ĝin al ĝia datumbazo kaj tiam ĝi serĉas la plej proksiman frazon al tio kion vi skribis kaj tiam donas tion al vi. Nu, kompreneble, plejparte de la tempo tio funkcias bone, sed multajn fojojn ĝi fakte ne funkcias bone. Do ekzemple, en la angla vi eble dirus "I'm leaving you now" kaj tio povas signifi multe da aferoj. Ĝi povas simple signifi, ke mi nun forlasas de vi. Tamen ĝi ankaŭ povas diri, ke mi nun forlasas vin pro tio kion vi faris, kaj mi ne plu amas vin, mi ne plu vidas estontecon por nia amrilato kaj tio plu. Ĝi povas signifi multege da aferoj. Do kial la tradukilo povas eltrovi tion kion vi volas diri? Tio estas granda problemo por aŭtomataj tradukiloj. Sed imagu post 30 jaroj, eble tiam ĝi povas vidi vian vizaĝon kaj per la tonoj de via voĉo mem. Eble tiam ĝi povas eltrovi la veran signifon de via frazo. Eble ĝi povas studi vian historion por eltrovi vian rilaton kun via kunparolanto. Do eble ĉiuj el tiuj aferoj povas okazi, sed nuntempe tio ne eblas. Sed la temo de ĉi tiu videoblogo estas, kio okazas kiam la aŭtomataj tradukiloj estos sufiĉe taŭgaj por esti uzataj en profesiaj medioj. Do ekzemple, imagu, ke ne plu vi devas lerni la ĉinan aŭ la francan kaj tio plu. Vi povas simple uzi vian poŝtelefonon aŭ horloĝon, mi ne scias, kaj tiam vi simple povas paroli al ĝi kaj tuj poste ĝi tradukus tion kion vi ĵus diris al via celata lingvo. Do imagu tiam, ke plejparte de la tempo, eble 99% de la tempo, ĝi funkcias tute bone kaj ĝi tute komprenas tion kion vi volas diri. Do kio okazus tiam al lingvolernado kaj al minoritataj lingvoj kaj al lingva instruado kaj tio plu? Imagu, ke ne plu la mondo bezonus tiom multe da lingvaj instruistoj, ĝi ne bezonus tiom multe da lingvaj tradukistoj, kaj verŝajne la Esperanto-movado havus grandajn problemojn. Tio estas de la surfaco, de tio kion mi povas imagi de ekstere. Sed ankaŭ mi parolus pri ĉi tiu temo kun multaj el miaj amikoj kaj mi diskutis ĝin multe. Kaj kelkaj el miaj amikoj diris fakte, ke ni havas eble 30 jarojn antaŭ ol ĉi tiuj programoj efektiviĝus, kaj tiam estus granda problemo por la Esperanto-movado, ĉar vi povas imagi, ke ne plu homoj dezirus lerni Esperanton, aŭ fakte multe da lingvoj ili ne plu bezonus ĝin. Do kion tio signifus por la Esperanto-movado? Ĉu tio signifas, ke aŭtomataj tradukiloj fakte atingis la finan venkon antaŭ ol Esperanto atingis ĝin? Ĉu tio signifus la mortigan baton por Esperanto? Mi ne scias. Do laŭ mi, ni fakte estas en konkurenco kontraŭ aŭtomataj tradukiloj. Sed laŭ kelkaj el miaj aliaj amikoj, ili diris, ke nu fakte tio estas bona por Esperanto, ĉar
Nun tempe, multege da homoj lernas la ĉinan pro tio ke ili bezonas paroli ĝin pro profesiaj kialoj kaj tio plu kaj kelkaj lernas ĝin pro la fakto ke ili simple ŝatas lerni lingvojn. Estas ŝatokupo por ili. Do kiam aŭtomataj tradukiloj vere realiĝas kaj estas io kion vi povas uzi en via ĉiutaga ĉiutaga vivo. Tio signifas ke por tiuj homoj kiuj lernas lingvojn pro tio ke ili bezonas ĝin por siaj profesioj, ili ne plu lernos ilin la lingvojn. Sed tiuj homoj kiuj lernis lingvojn pro tio ke ili ŝatas lingvojn ĝenerale, ili verŝajne daŭrigus studi lingvojn, ĉu ne? Ĉar ili nuntempe ne bezonas lerni tiun lingvojn, sed ili elektas lerni tiun lingvojn. Do imagu ke nuntempe de tio kion mi povas vidi, la plejparto de homoj kiuj studas Esperanton per Duolingo, ili faras tion simple pro tio ke ili deziras lerni pri la lingvo, ili ne intencas uzi ĝin en profesia kunteksto aŭ medio, ili simple volas lerni la lingvon, ili ŝatas lingvojn ĝenerale. Do vi povas imagi ke tiaj homoj ĉiam daŭrigus studi Esperanton, sed se la aŭtomataj tradukiloj vere daŭrigus kaj venkus la mondon poste, tiaj profesiaj studemaj homoj ili ne plu lernus Esperanton, sed vere ne estas tiom multe da homoj kiuj studas Esperanton ĉar ili volas uzi ĝin en profesia kunteksto. Do verŝajne kiam aŭtomataj tradukiloj efektiviĝus kaj venkus la mondon, se ili atingus la finan venkon antaŭ Esperanto, mi credas ke ĝi ne vere estus la mortiga bato por Esperanto, sed tio signifus ke Esperanto ne plu povas atingi la finan venkon, ĉar ĉiuj ĉirkaŭ la mondo simple fajfus pri ĝi. Ili ne bezonas ĝin kaj post tio Esperanto simple fariĝus malgranda minoritata lingvo, kaj verŝajne ĉiam estus homoj kiuj simple lernus ĝin pro la historio de la lingvo kaj tio plu, kaj ĝi simple vivus estontecen tiel. Sed se Esperanto povus atingi la finan venkon antaŭ ol la tradukiloj fariĝus vere uzeblaj en profesiaj kuntekstoj, kompreneble tio signifas ke Esperanto venkus. Sed mi pensas ke nun en la postaj 30 jaroj ni devas atingi ĝin antaŭ ol la aŭtomataj tradukiloj atingus ĝin. Se ni deziras ke Esperanto fariĝu la dua lingvo por la tuta mondo, se ni simple ŝatas uzi ĝin, kaj mi pensas ke la plejparto de miaj spektantoj simple ŝatas uzi la lingvon, ne estas problemo por vi, ĉar verŝajne la lingvo simple travivos tiun spiriton, eble kelkaj homoj ĉesus uzi ĝin, sed vere ne estus tiom granda problemo. Homoj daŭrigus lerni ĝin. Sed nun mi ŝatas scii viajn opiniojn pri ĉi tiu temo. Do skribu en la komentejon sube viajn opiniojn, kaj jen ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se mi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi lekos vin de kace al kape. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do dankon kaj jen miaj subtenantoj.